Ассаламу Ӏалайкум. Эфире «АргӀан эздел» яха программа. Тахан вай хьоахадергда захалашта юкъера хоза гӀулакх, эздел. Цу балха сона гӀо де ена вай студе хьоашалгӀа я Манкийнаькъан Хьамзат Эсет. Эсет, марша йоагӀийла хьо. Марша хилда, Дала ше. Эсет, хьалхара хаттар дергда-кх аз хьога. Вай оал-кх иштта нахах бехк боал аьле, бехке нах ба уж оал вай. ТӀаккха захалаш аьле оал вай, бехке нах оал вай. Захалашка долча цу юкъе бехкех бараш малагӀаш ба, малагӀа гӀулакх леладе деза царца? Захалаш массабараш ба хьона, массабараш ба бехке. Но хьа цӀен тӀабоагӀаш бола захалаш, йоӀ яхар дале, воӀо саг хьайоалаяр бале, захалаш, даь-веший воӀ саг йоалаяр дале, цӀен тӀабоагӀаш бола гаргара нах ба-кх уж захалаш. Царца къаьстта кхычарца а чӀоагӀа эхь-эздел, гӀулакх дӀахьокха ма дезий Ӏа, царца къаьстта кӀоарга хоза эхь-эздел, гӀулакх дӀахьокха деза. ЙоагӀаш хилча, йодаш хилча, тезет боагӀе, царна лаьрхӀа белггала шу оттаду царна, сий долаш лархӀ безаш ба-кх уж цӀен тӀабоагӀаш бола захалаш. Кхыболча нахал чӀоагӀа лерхӀам бу-кх цар. ТӀаккха къаьстта дукхача наха хӀанз тӀехьа тӀайоагӀача хана хийла хоза ма хозий хьона, захалаш боагӀаш хилча, къаьстта устагӀа биъ бий, цу захалий гӀулакх кхоачашде, царна, цар сий дар, корта а, дими а, царна сий деш долаш да оттаду-кх вай шу. Царна да захалаш болга, цар сий дар, иззал чӀоагӀа цар сий деш устагӀа, из дей, царна даар кийчду-кх вай иштта. Эсет, захалашта лаьрхӀа моттиг хул вай, хилаций, йодача йоагӀаш хилча чубаха. Тезет-м, из мо дола хӀамаш кхы чӀоагӀа къирда дезаш дац. Къирда дац. Саг ваьнна, кхаъ боаккхаш болча наха. Йодача йоагӀача, вешта кхы долаш долча гӀулакха мархий боагӀаш хилча, белггала цхьа моттиг хул царна захалашта. ТӀаккха шу кӀезига эрдадаьккхе хул-кх царна. Амма алар дий хьона, хьалха боагӀача хана, тӀехьа-тӀехьа боагӀаш хуле, хьабоагӀачарна юкъе боккхий нах бале, устагӀа бер хозача гӀулакха ма дий. Да. ТӀаккха дикагӀа вай къаманца дувзаденна долаш дола даар дӀахьалха дахар, тӀаккха из корта хостоабаь думи дӀахьалха бахар, чуболхача хана совгӀат хӀама дар, тӀаккха машенашца беце дий хьона дӀацӀабагар. ХозагӀа дола гӀулакхаш дӀахьокха дезаш хул-кх, яхий? Да, ях. ХозагӀа гӀулакхаш, тӀехьа кхы а дикагӀа, кхы а хозагӀа Ӏайха леладечул хозагӀа гӀулакхаш дӀахьокха дезаш хул, кхычарца Ӏайха леладеш дола хозагӀа гӀулакх, кхы а тӀехьагӀа гӀулакхаш дӀахьокха дезаш хул, совгӀат далар, чуваккхар, цӀабахийтар, дӀаала йиш йоацаш хоза гӀулакхаш леладе дезаш хул-кх царца. Масса йолча хана цхьа хоза къаьга хилац-кх вайна юкъера хӀама. Безаме мел долаш дола хӀама хоза да, дика да, Эсет. ТӀаккха цхьайолча хана цхьацца цатоамаш легаш хул, цхьацца дий хьона кӀезигача бахьанашца цу юкъе кӀезига юкъ нийслуш а хул, тӀаккха мел сий долаш да, из ца хилийтар а, из гӀулакх хозача лагӀа тӀа лоаттадеш, из цӀена хоза къаьга дӀадахийтар а. Сога хаьттача, дӀаяхача йиӀий бехк ба аьнна хет сона уж хоза гӀулакхаш, захалашта юкъе хоза гӀулакх ца лоаттадар. ХӀана аьлча, вай даьша яхад, цӀагӀа мар даь цӀенгахьара эша яхад вай даьша. ДӀаяхача эшар хӀама доацаш мар даь цӀенгахьара эша, хӀана аьлча, цу йоӀо хоза доацаш дола хӀамаш, царна юкъера цатоам баргболаш бола хӀамаш цӀагӀа дӀадувце нанага, ший нанага, марнанага доацаш дӀадувце, цу юкъе эсала хӀамаш юкъе довл. ТӀаккха царна юкъера гаргало чам боацаш дӀайолалу из гаргало. ТӀаккха из хургдоацаш, яхь йолаш е йоӀ хуле, цигара эсала хӀама гучадоалийтаргдоацаш, даь-цӀенгахьара эсала хӀама ший маьрцӀашта гучадоалийтаргдоацаш, из мийза тара санна, дехьа маьрцӀашкахьара, даь-цӀенгахьара лоралуш из кхалсаг хуле, яхь йолаш, хьаькъал цун хуле, уж хӀамаш, эсала хӀамаш юкъе даргдац аьнна хет сона. Ше дӀаяхача яха езилга ховш, кхы хӀанз укх заманахь вайна хала долаш хӀамаш дац, вай дай дахча доахаш, хий кхухьаш, халонаш дукха лелаяьй. Укх заманахь хало е езаш хӀама дац. Ше дӀаяха яха езилга цун хой, цу ший моттиг лораергья, нанас аьннар, даь-цӀено аьнна долаш дола эсала хӀамаш хьа ца эцаш, ший яха езилга ха а ховш, ший моттиг сий долаш цо лоаттайой, цига цатоамаш хургдац, е саг, цудухьа оал вай, йодача хана лоца боаккх, шаккха да дехке варгвоацаш вошал хилда аьле. ХӀана аьлча, цхьан оагӀорахьа из цкъа дийнара нийсхоттаденна дац яхаш вай кица да, цкъа цхьан эсалча хӀамах, кӀезигача хӀамах юкъе гаргало цкъа из дича, кхы юха меттадагӀац из. Ну, меттадоагӀе, цхьа муъ болаш хул. ХӀаа, муъ болаш хул из хӀама. ХӀама кагъяьчул тӀехьагӀа юха хоттамаш лу из. Из мо цӀогарг кагдой, хӀама кагйой, юха хетталац из. ТӀаккха из безам, захалашта юкъе из безам хургболаш, из йоӀ-йиша оал вай цох, из лоаттаде дезар из я аьнна хет сона. Корта болаш, яхь йолаш, шинна оагӀорахьа кӀезига хӀама бӀаргадайтаргдоацаш. ТӀаккха хьайоалаяь хуле, воӀо хьайоалаяь хуле, из нус иштта йолаш, иштта хила езаш санна хет сона. ДӀаяха яле, цу шинна оагӀорахьа сий долаш, царна юкъе безам боаргбоацаш, царна юкъера хоза гӀулакхаш дӀадаргдоацаш, эсала хӀамаш шинна оагӀорахьа дӀа а ца дувце, хьа а ца дувце, из юкъера безам валлалца совбоалаш моттигаш хул-кх вайна. Бакъда, Эсет, шин оагӀорахьара Ӏунал деза яхар, шин оагӀорахьара доал деза яхар, масала, маьре яха йиӀиг-м дукхагӀа долча хьале зӀамига хул из, дукха хӀама бӀаргадайна хилац. Тхьовра хинна Ӏаяха вай кхалнах-м зӀамига бер хана денз хало Ӏовшаш, бешамаш, дахча, кӀора, цӀа кхурч лелабеш хиннаб, тӀаккха доахан леладеш, жа леладеш дукха хӀама хиннад цар. ХӀанз Ӏа аьлар паргӀато я, е а я паргӀато, алхьамдулиллахӀ. Атта масса долаш дола хӀама, цӀенца дувзаденна долаш дола хӀама, атта кхалнаха Дала хьайнийкъас паргӀато хиннаб вай. ТӀаккха ший хӀама лораде хьаькъал цунна дӀа ца кхаьчача, из дӀайига оагӀув, тахан цун дай болаш бараш, мар дай, е цар из йиӀиг хьаяьнна моттиг цар дай, уж хьаькъале хилча, цу юкъе моллагӀа хӀама дожае, хоза дӀанийсду цар. ДӀанийсду. Хоза дӀанийсду. ТӀаккха цунах, дий хьона, цхьа бахьан а даь, из хьалаайдеш дараш бий, цар тӀехьале мух хул. Вахарца уйла йолаш бола нах бий, цар халон къургйо. Цар цхьацца харц хӀама юкъе доале а, сатохаргда вай аьле, дий хьона, хоза дӀахьу из, бакъдар аьлча, тӀехьагӀа, дий хьона, шоай боккхий корам боагӀа царна. Дала цу тӀехьа хилда вай, сакхетам хилба вай цу тӀехьа. ТӀаккха цу вай вахарца дувзаденна, дий хьона, лелаш ма дий вай. Арахьа, масала, дий хьона, хьона кхийттача базар тӀа яле, е тика тӀа яле, цар шоайла юкъе хулаш дола гӀулакх кӀезига белгалдаккха вайна, бехке нах ма бий шоайла. Захалашта юкъе къаьстта чӀоагӀа хоза гӀулакх хила деза. Базар тӀа кхетий, даьх хургдоацаш, царна юкъера къамаьл, фуд-малад хаттар дича, базар тӀа нийслой, тика тӀа нийслой, хоза даар дале, е белгалъяьккха, хозача гӀулакхах дӀабӀаргадайт-кх захалаш шоайла. Хоза гӀулакх бӀаргадайт цар, цигара тӀормиг ийча, хӀама ийце, даар ийце, кхыдар дале, совгӀат, дӀа-хьа совгӀат дале, хозача гӀулакха тӀаккха. СовгӀат хӀанз къе йолаш цхьа хӀама чий вайна хӀанз. ТӀаккха лерхӀам ба из царна юкъе кхы а чӀоагӀагӀа, лерхӀам совбоал цар. дӀа-хьа безам сов боалла юкъера. Цун тӀормига кхыдола хӀама кертера дар из дац. Кертера дар цун лерхӀам бар, дӀа-хьа совгӀат хӀама кховдадар, кхы а чӀоагӀа гаргало сов боал, сов йоал-кх цар гаргало. Безам. Безам сов боал цар. Захалаш цхьан оагӀорахьа, дий хьона, саг хьайоалае ма хулий уж? Хул. ТӀаккха цу кхалсага дайх саг кхийттача, дий хьона, уж бехке бий? Ба. ТӀаккха из къамаьл дӀаьха ца деш, уж арабалара никъ, малагӀча наькъа ба уж хайча, малагӀча бахьана уж арабаьнна хайча, царна тӀом беш хила деза-кх царца лоацаш дола гӀулакх. Масала, царнахьа дӀа-хьа баха безаш бале, уж дӀа-хьа бахийта царна аьттув хургболаш. Е, дий хьона, цхьацца хӀама эца баьхка бале, дий хьона, цар дог хьастар. Да. Е кара кхайда, е цхьацца совгӀат даь царна цигачара. Кхетаргахьа иштта хоза, иштта, царна юкъера лерхӀам, безам хоза хургболаш долаш дола хӀамаш да-кх уж. Да, да. ТӀаккха хоза-м хет хӀаьта чубахача, кхетий, хьанехк кхийттавар со, дий хьона, е хоза иштта, хоза гӀулакхаца хилар из соца аьле, хьоахаду, хьоахадеций? ТӀаккха йоӀ дӀаяха яле, йоӀа ший даьца иштта сий долаш хьоадача, кхы а дукхагӀа йоккхае ю цо ший. ТӀаккха воӀи ер хьайоалаяь яле, нуси бараш кхийтта бале, цунна ший моттиг лорае, из де, кхы а чӀоагӀа хоза хет цунна, дӀа-хьа лерхӀам бе. ТӀаккха из лерхӀам хургболаш, шинна оагӀорахьа, хӀанз Ӏа тхьовра ма аллара, зӀамига йолаш дӀа а йода, дӀайодаш хилча. Наьна, цудухьа оал из нана. Цудухьа оал из вай кица, цун маӀан кӀоарга да вай киций. Даь цӀен мара веза, маьрцӀашкахьа мара веза. Цудухьа оалаш да из, хӀана аьлча цун зӀамига хьаькъал дӀа ца кхоаче, нанас хьа, ер де йиш яц хьона, ер да хьона, ер да хьона. Иштта хало мичай вайна хӀанз хьехар де деза цунна. Асет, дӀахо аргӀан хаттар дергдар аз хьона, вай саг йоалаеча, дий хьона, керда захалаш хьахул-кх вай. Хул. ТӀаккха уж дӀа-хьа бовзийта, цӀагӀарчарна вай боккхагӀбараш-м арахьа, къаман юкъе, юрта юкъе лелачарна дӀа-хьа бовзаш ба дукхагӀбараш. ХӀаьта цӀагӀарча хьа дезалхошта уж дӀа-хьа бовзийта чубехк уж. Бех. ТӀаккха цунна ший Ӏадат да-кх вай. Да. Захалаш чубехар, уж хьабоагӀаш бола нах, цар шоай оамал, гӀулакх, уж тӀаэцар, тӀаккха уж мишта тӀаэца беза, тӀаккха уж дӀа мишта берзабе беза юха дӀаболхаш, дий хьона, из хьоахаде вайна. МаӀа нах ма бехий вай чу, тӀаккха кхалнах боагӀа-кх йоӀ, даь цӀа йоалаеш. БоагӀа. Хьоахадел вайна из, дукха маӀа кхалнах оагӀув йийле, маӀа нах хьоахабе. Из чӀоагӀа керте да аьнна хет сона, из керда, цунга хьежжа дӀахо дӀадодача хана, хозача гӀулакхах совбувлаш. Нус йоалаеш кхалнах чубоагӀача хана, эззача Ӏаьдалахь, шуъ кийчдаь, хозача оагӀорахьа дӀаберзабу совгӀаташ, чудахке, дӀа-хьа совгӀаташ, тел цар шоайла, сий долаш гӀулакх дераш, царца Ӏоховшабелаш болаш бола нах, тайпан бале тайпан, юрт бале юрта, сий долаш бола нах ховшабу царца Ӏоховшабеш хилча. Эздий Ӏаьдала, шуъ оттадаь, эздий Ӏаьдала дӀабухийта. Хозача гӀулакх, хоза гӀулакх дӀа-хьа хьекхе. А боккхий нах чубехаш хилча, аз тхьовра ма аллара, кхалнах санна сий долаш бола нах ховшабу царца цхьана Ӏа. Кегий нах ура латташ, гӀулакх деш, эздий Ӏаьдала сий даь, царна, маӀа наха, хоза лерхӀам бе, хоза совгӀат дале, иштта дӀабухийта захалаш хозача оагӀорахьа. Уж хьабоагӀаш болча нахага хьажжий, цар яьнна, дукха ха яьнна нах бале цу юкъе, хьа коара вале, хьа цӀен вале, иштта ха яьнна саг Ӏоховавийте, лоалахо вагӀаш, дий хьона, иштта цӀи йолаш, дӀа-хьа бовзаш воккха саг хуле хьавоалаву. Валу. Цу шун тӀа йоаккхаш йола хоза беркате хоза йоаккх цар. Йоаккх. ТӀаккха дукхагӀа долча хьалех, дий хьона, дӀа-хьа бовзача хоза мовлат байта йиш я. Хоза АллахӀ хьоахаве, хоза дуӀаш де, хоза хьагӀовтт из. ГӀовтт. ТӀаккха хьа кегийча наха хьабаьхкача захалаш бовз, дӀа-хьа дӀаарабаьлча, дӀа-хьа йистхилар, кӀезига шоайла хьакхашта, дӀа-хьа тӀехьа бӀаргабайча йистхила аьттув болаш дола хӀама хул-кх цунца. Хул, хул. Уж дӀа хьоахадар-кх уж, дий хьона, кхалнаьха хӀама да из, уж кхалнах дӀа-хьа ухача хана дӀа а кхухь, хьа а кхухь уж, совгӀаташ аьнна. Оамал хургья-кх вай из, къаман хац сона, маӀача наьха ма даггара из хӀама хьаметте баьхкача, хьаметтагӀац из, уж дӀа а дихьа, юха чу а дахьа. Аз ма аьннадар, хоза шоай дӀа а дахе, цхьаккха хӀама йоацаш, хоза ха а яьккхе, цхьаккха хӀама йоацаш, чу дуллаш вешта. ДӀахо тӀехьа цхьацца хӀамаш леладергдоацаш аьле. ВӀаштӀехьа-м далац из тха-м. Ну, далац из, хӀана аьлча, лерхӀам бе хӀама да из, дукхагӀа, мишта да хьога из, вӀаший юкъе башар, вӀаший юкъе безам совбалар мара хӀама хилац цох. Цу шинна оарахьа къайлув мичав саг. Ну, тӀехьадаьннараш-м леладе дезар ший тарошка хьежжа, тӀаккха цхьабола захалаш хьа тарога, хьох къахеташ хул хьа цӀен тӀара бараш, хьох дог лазаш хул, хӀана аьлча лишни хӀамаш кхестаргдоацаш хӀанз тӀехьагӀа даьннад вайна. Да, хьа ца оалаш, захалаш кечлургбоацаш, хьа ца оалаш, иштта хӀамаш нийслу, хьа а бехке шоай гӀулакх хьа а дей, дӀаболхаш, тӀаккха Ӏайха, тӀехьагӀа уж совгӀаташ, хӀамаш йоӀ дӀайодача хана юха дӀадухьийт уж. Иштта хӀамаш нийслу. Аз ваьхавой хьона. СовгӀат далар дика да. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, шоайла юкъе, дий хьона, совгӀат дӀахьо луш хилалаш аьннад. Из керта хьахинна йолаш дезал, керта хьахинна йолаш йола гаргало, цу рузкъан паргӀато йолаш йоацаш ма хулий. Шортта хьога рузкъа тӀалуча хана-м хӀамаш дӀадахьар, новкъостал дар, из-м хоза да, лерхӀам ба, Даьла духьа сагӀа да. Из доацаш бараш бола нах, акхар лела ма дой яхаш, из де гӀерташ, декхар а бахий, цхьаннахьара дехьара-сехьара ахча а даьккхий, из хӀама де хьоч, тӀаккха из, дий хьона, цар тоӀавий, тӀаккха эгӀазлонаш, дорхалонаш чу а ухаш, хӀанз вай дӀадувцаш санна, иштта хьа нийсденна тоалургдолаш хӀама дац из. Дац. Сага иман, сага Даьлах кхерар, сага ӀотаӀа хилар, из деррига, дий хьона, Ӏа хьа дагадехача, хьо цо мичча тайпара гӀулакх леладой, лерхӀам болаш, из кӀезига хуле Ӏа кхетадергда из. Цхьа бехкашта доахаш дола хӀама хала хул ваха. Цо вахар хала ду. ТӀаккха Элчано ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, шоашта юкъера хӀама аттагӀа болча наькъа тӀа леладелаш аьнна. Дала цунах из кхетаде, дӀа-хьа эгӀаз ца аха, хьаькъал лолда вайна массанена. Амин, амин. Хоза гӀулакх-м хоза да. Амин. ХӀанз вай дувце. Асет, вай захалашка дахача, цу захалашка хьо дӀачувахача, хьа хьай моттиг ма йий хьа. ТӀаккха хьо хьабаьхкача наха гӀулакх де отте, е, дий хьона, хье ваха ца везача метте цу кӀа дӀа-хьа ваха, беш карт ваьнна, яй болча ваха цига чу хьо латте, хьай доацаш дола хӀама деш ва-кх хьо. ТӀаккха из хьа аргӀа йолаш хӀамаш дац. Из де йиш йоацилга, хьа де дезар хӀуд, маца Ӏомаду цу наха вай дезалашта, маца дӀахьалхадоаккх вай царна из. ЗӀамагӀа болча хана денз цӀагӀа дӀахьалхадаха дезаш хӀамаш да уж, дас-нанас а. ТӀаккха ер хоза доацаш дола хӀама, сий долаш бола нах ба шоана вай дӀадолхаш дола захалаш. Хоза доацаш дола хӀама белгалдаьле, бӀарга ма дайталаш. ХӀанз Ӏа ма аллара, яйна юхе ваха, кхычахьа дӀа-юха, хьа-юха ваьнна а, уж мо долаш дола гӀулакхаш бӀарга ма дайталаш. Захалаш хьабоагӀача, цар захалаш ма хулий уж, шоай-шоай моттиг, сий долаш йола моттиг кийчъяь, шоай мел гӀулакхах саг йоагӀаш дале, лов ца баьккхе, шоай де дезаш долаш дола гӀулакх дӀа а дей, хозача оагӀорахьа юхадерзалаш, аьле, дӀахьалхадаккха деза-кх из. Сога хаьттача, хӀана аьлча, цу къалара вокх захалара из хоза доацаш дола гӀулакх шоашкара дӀагуш далийтача, укх захалашта чӀоагӀа из долаш, хоза доацаш хӀама, хетаргдолаш хӀама хул из. Акхар шоай моттиг йовзаш, ховш ца хуле, шоай захале моттиг лораеш ца хуле. Из бахьан долаш, зӀамига болча хана денз вай дӀахьалхадоахе, нийсача наькъа тӀа гӀоргда вай, Ӏадаташ дисургдац вайна, эздел дика леладергда вай, вай даьша леладаьча тайпара. ЗӀамига хотя бы вай даьша леладаьча тайпара эздел леладе, Дала вайна пурам лолда, хьаькъал лолда, ниӀмат лолда, амин, низ лолба, хьаькъал лолда вайна. Цхьайолча хана нийслу, хьо захалашка вахача хьо цхьа кегий нах хул цӀагӀара, хана боккха а боацаш, тӀа бера хана йолаш, е кхувш латташ кегий нах хул. Масала, цу метте, дий хьона, хьатӀабаьхке, хьоалчагӀ дале, кхыдола вӀашагӀкхетар дале, хьона бехке нах нийслу, хьа ноанахошкахьара, хьа даь-ноанахошкахьара, кхыйола гаргалонца цу фусама тӀа баьхка. Цу моча метте зӀамагӀа болаш бола нах хозача гӀулакхах, царга хьажа, цар лерхӀам бе, дӀатӀаоттабар эшаш хуле, фусам-даьца дагаваьнна, из хозача гӀулакхах да. ХӀана аьлча, дий, тхо дӀадахадар, цу кӀал, дий, тха йиший къонгаш бар, йиший веий къонгаш бар, лаьрххӀа хьачубаьхка тхо долча, тхога хьожаш шоай зӀамсаг латтар цар, аьле, моллагӀа вахарца дувзаденна долаш дола хӀама хьа дегӀаца хоза гӀулакх дале, из хоза гӀулакх дӀахьокха моттиг хьанийслу-кх хьона. ТӀаккха хьо дӀавахача метте цу шун тӀа эздел ма дий вай. Да. Ӏахар, хӀама яар, тӀаккха вай даьша хьалха оалар, тха дас оалар, цхьаннахьа шо бехке метте долхаш хилча, меца долаш ма волаш. ЦӀагӀа хӀама кхаьле кӀезига. Цига иштта, дий хьона, цхьа геттара, цу даарах, дий хьона, сутара хургвоацаш, аьле, из хозача гӀулакхах да-кх. Кхы а, Мухьмад, хозача гӀулакхах да аьнна хет сона, захалашка, масала, йоӀ яле захал дӀайодаш, саг йоагӀача болхаш бале, из йоӀ замел хехийта, захал сий деш, из хозача гӀулакхах да аьнна хет сона. Са захале сий де аьнна, нускал чудагӀача машен чу замел хехийта. Из шун кхалнаьха хӀамаш да уж, дий. Кхалнаьха дале, это дӀахьалха да. Хоза гӀулакх да из, дий? Хоза гӀулакх да аьнна. Ну, из шо ховш ма дий, шо ховш ма дий, кхалнах из болх, дий хьона. МоллагӀа дале, лерхӀаме хоза гӀулакхе дика да. Дика да. Дала гаргалон юкъе, вайна юкъера безам Дала совгӀа боаккхалба, захалаш бале, ноанахой бале, уццей бале, хьа тайпан нах бале, Дала хозача гӀулакха дӀатӀакхедолда вай. Амин. Е вай хӀанз вӀашагӀкхетар чакхдоалаш, Эсет, хулий, вай мехкахошка, кхалнаха, мехкарашка хьай ала хӀама дале, ала йиш я-кх. Аз фу аргда аьлча, веза-воккха вола Даьла, махьшаре нах оттача дийнахьа Дала ший Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунца цхьана гӀовттар хилда вай. Дала ший вай даьша дита долаш дола лард, хоза лард, хьаст аргдар аз, эздели хьаст, бут кегийча наха Дала пурам молалда, мехкарашта Дала пурам молалда. Дала цар мел леладаь хӀама, хоза гӀулакх, эздий гӀулакхаш дӀадахьа, Дала ниӀмат лолда, хьаькъал лолда, иман лолда. ВӀаший безам совбалба вай, вӀаший дезар совдалда вай. Эггара чӀоагӀагӀа вай, кхы а чӀоагӀагӀа хила дезаш вай барт хилар. Барт хилар да. Дала ший имана тӀехье йолаш, тӀехье кхийе Дала ноаношта иман лолда, хьаькъал лолда. Дала пурам лолда царна. Имане йолаш тӀехье кхийе. Дала масвари могаш-маьрша хилба вай мохк, вай гӀалгӀай кица да, гӀаж бурел дийнача боабашка юкъ йина яхаш. Дала вай ца дезачар цу гӀаж бурел дийнача боабашка мо хатар хилда царна. Дала могаш-маьрша хилба масварга. Эсет, АллахӀ раьза хилва хьона. Тахан укхаза хьаярах, е болх соца дӀабахьарах, дог тийша ва со тӀехьленна кегийча наха укх тӀара пайда эца болга. Дала хьа ва яхара тӀехьа, белха тӀехьа аьттув боаккхалба хьа. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар чакхдоал, аьттув хилба шун, Ӏадика хийла шун. Амин.